Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Guarni minggu ta sadarion, ima minggu pasapulu toluhon dung trinitatis, namar lapatan hasitolu sadaon ni debata. Topik minggu, togu di bagasan Tuhani. Alani tapahohom marohata, tapuka mapar minggota, maredehita sian buku ede nomor onom ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dialo debatado akan najukat roha, alai dilehon doa sini rohana tu akan naserep marroha. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, nasokal jalan abonar,
Dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha. Alani i hupangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami dia dopan ni halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di mingguon, imasian patik parjolo dohot lapatanna. Audo jahuba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Diado lapatan nii, odo. Ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asamida nasana adong. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Roh Tuhan
dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai se sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon asini roham. Hati goran napi natupani anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringo tuha sesani dosata. Musat pe akadolok jalahu mutal akarobean. Ala yang go parasi ni rohaku nasotupa musat sianho. Jala padan ni hadameyoku nasotupa humordit. Ninna Jahoba siasi iho. Hasangapon ma di debata na di gidjang. Amin. Tatangihon maha tani debata turpuk epistel diari mingguon ima nanienet sian pesalmen 34 ayat 10 sahat rodi ayat 20 tajahama margati sorin. Sai manatap doma tani Jahoba tuaka partigor jala pinggolna tu angguk nasida. Mangangguhi do akka partigor gabe ditangihon Jahoba do jala di palua nasida sian hagogotan nasida sudena.
Lan pe parniahapan ni partigor, alai di palua Jehovah do ibana sian sudenai. Sai hamate honon ni parjahat do hajahatonna. Jala saya marutang do sogot akana makosom partigor. Imasahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tidakon ma hapor siaw tai songon nahina tidakon ni dong atas hapor siaw di sandok portibion rap mahita madok au por ido ama pargugon asu matudusan natu mo palangit do tano au por sea Yesus Kristus anak ni dia bata jauh bana sesadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamon ni dia bata Jahoba, amanai pargugu naso hatu dosani. Di simai bana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daging di halak na mate.
Dohot dianguluan na soras sudah. Amin. Tabigima ede puji-pujian sian ina maranata diuduti dohot ama partukuan.
Nabigima kursian ama Immanuel. Titing Namasa di Huriata di Minggon 25 Agustus 2024. Naparjolo Pandidion Nabadia dohot makatindakon haporseaon khusus. Sadarion Minggu 25 Agustus 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB patu pawon nihuria do Pandidion Nabadia nama godang
dohot makatidakon hapor seaon khusus. Torop nasida tolu halak, dua bawa sada boru. Napaduaon partangyangan wik hari Selasa 27 Agustus 2024 patupon ni huriado partangyangan wik sada sahatu wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia wib nama jabui ima ruas wik walu. Patoluon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuan ma ditangyakta aka ruas ni huria na di bagasan parsahiton songon nang tarsurat di titingta. Paupaton parguru malua tahun ajaran 2024-2025 hari Minggu sada September 2024 patupauni huria do pertemuan parjolo parguru malua rap dohot natoras masuk pukul 10.04 wib maringanan di gereja. Boa-boa, hombar tu program kerja ni huria tahun 2024, marhite titingon pinangido tu sude ruas ni huria asa tapasahat be ma pelean tahun tu huria manang tu situa biknabe. Paunomon, panitia tahun oikumene inklusif, pesta gotilon, hari ulang tahun HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Hari Rabu 28 Agustus 2024, patupaun do rapot koordinator panitia, masuk pukul 10 sia wib, maringanan di konsistori. Laus titingon, nagabe undangan tusude koordinator asareta mandohoti rapoti. Hari Minggu sada September 2024, dung sidung parmingguan pukul 10 wib, patupaun ni panitia do pasahaton lukisan dohot karikatur turuas nang mamesan, maringanan di gereja. Daftar gowarni ruas nang pasahaton spontanitas persembahan kasih, lukisan 3D ulau nabadia dohot lukisan karikatur, boy mata jaha di tiktingta. Papituon, ruas namonding. Nunga marujungolu ruas ni huriata ima bomer marualam tua pasaribu manang amani farel umur 48 tahun hina buluhon ni inang eni en boru silaban. Ingana nasida di Jalan Kumis Kucing Sada nomor 10 KPAD Cibubur RT 02 RW 07 Kelurahan Cibubur Manangwik Walu. Monding na di hari Sabtu 24 Agustus 2024, kemudian di hari Senin 26 Agustus 2024. Sadarion las di Patu Pahuriado parmingguan di Bagas Nasida masuk pukul sia wib. Acara marningot ruas ni Huriana Monding, Jonjong Mahita salutna. Ujung pardalanan ni ngolu ni dongat tahun laos paingoton hita dosude nang hita pe di sadatiki tong do songon nasida ikon monding. Alani totong mahita marpakirimon na mangolu saleleng ti pordibion jalasay hobas manang sadihari pe hita lau manadikon tanoon. Taingot ma hata nitu hatta di pangukapon 14 ayat 10b. Martua maaka namate di bagasan Tuhani, olat nion, tutu di dokton dii. Mansohot ma nasida sian parukilon nasida, aina mangihut ma tu nasida niula nasidai. Tabuan ma sude keluarga nang sisolhot ni tininggalhon ni dongata nang jumolo mondingi. Asa anggiat matuhatta na mangapuli nasida, alanii, martangiang mahita di bagasan rohat tabe.
maita. Songoni matiting di minggu tasadarion akatiting na mangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat. Mangete. Tabigema kursian week 12. Tapuji Tuhan tadot ede nomor 187 tapapungo pilihan sada A sada B.
debatan sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saludna. Atik beha tutu adong dope na somanadahami. Tabian non lulu-lulu rohamuna ay semarjamitanin. Totu didiki 2010 sahatu 2020 kami sebagai Sekjen Sekretaris Jenderal ni Huriata HKBP. Di 2020 sahatu 2022 aladong dope 2 tahun nai marhubas mahami sebagai pendeta resort di Menteng Jalan Jambu. Jadi sahatu sedarion 2022-24 nunga purna bakti alias lansia. Jadi sotung beha kamu akamang dota mo kainang molodung lansia tahe buhadon non marjamita sotung beado gajang daktuk jepek maralitalit. Alanima tuhamu hupasatami tabe do inata buru tagaol dan buirap ala borhat tujukja jala hamian non siang borhat muse adong acara keluarga. Marhition ma hupasaha tami tuhamu tabe dohot horas madita salutna. Hatani dibata di bagasan mingguta sedarion ima di minggu pasap lutu-lutu hon dung trinitatis hadirion ni debata situlusada di bagasan debata ama anak do Yesus Kristus dohot todi porbadia memakulingi kita tugu di bagasan Tuhani. Imasian Efesus bidu onom ayat 10 sahatu ayat 20. Dung di pasahat ditunai si Paulus Suryana di Efesus songo dia do parange ni anak, songo dia do parange ni ama, songo dia do parange ni anak somang dohot iduk. Ido patujolo ni turpukon alani dung didok asa senjata ni halak Kristen gabe didokma dukon ni gabe tugu marohamu di bagasan Tuhani dohot di bagasan hagugona natugi atong hujaha masikop hatani tuhata sungod dia masih jata ni halak Kristen. Dukon ni gabi tugu marohamuna di bagasan Tuhani dohot di bagasan hagugoon na natugui. Sulukon hamuma pahean si jata na sian debata. Asa taralo hamu uti-utian ni si bolisi. Ay dada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk. Aka harajaw do, aka parhuaso, aka sigonggomi hasiangan hahulu monon. Aka todi hajahaton nadigijangi. Dibaheni jalohamuma pahean si jata nasiat debata. Asa terbahek kamu mangalo di arina jahati. Jalahot jongjong dung di patuduk kamu sasudi. Atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan digoting muna. Akan naong manulukon baju-baju pertahanan. Ima hati gorani. Marsipatu mapat muna laho makaringgason barita nauli.
pardamaiani. Akup ni sudi nai jalo hamu ma lobu-lobu hapor siau ni. Hai topan hamudo marhiti siani sudi subia api ni parjahati. Jakon hamuma natahuluk haluaon dohot pudang ni todi ima hatani debata. Martangiang mahamu mardongan sadok pangiduan dohot ilihilik di bagasan todi manang sari-hari pe. Huhut dungo jala jugul toktong tumangyakon saluhut akan abadia. Nang ahu pe asa dibuha pamangaku madok si dohonokku. Laho pabotohon hahomion ni barita nauli. Mardongan hiras niroha. Aitu sido disuruh ahu natarateon. Asa marhiras niroha au disi makatahotsa songon natama. Aitu sido disuruh au natarateon asa marhiras niroha au disi makatahotsa songon natama. Alatongon di penjara do si Paulus manuraton hatani debata tuhuria nadi Efesus. Hamuna kadongan sahapor siaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Monang manang talu ido pardalanan ninguluta di Portidion. Isarani namar tanding, isarani namar porang, monang manang talu. Dangadong na siap monang, alay say didokdo siap talunin. Alay yang go di hapor siaon, dang bui talu. Alanidong hamunak kadongan sa hapor siaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Buasa di pabor hata ni debata kita di bagasan mingguta sadarion tugu di bagasan Tuhani. Totuna marlapatan unang talu kita. Alay ikon monang do kita. Martading manang marporang. Molotadok marporang partodion di pardalanan ningoluta di bagasan partikianon adorak soyedeho kalak tuhita lo asau asalau doho nakingan masipaidan. Odope di parmingguon au nakingan uripudo jongjong mahitanin na. Jala di parmingguon di Cibuburon odope na huyuton selama 40 tahun lebih mau padita di parmingguon parningotan. Sehuripu parningotannya kana moding ni narohaku. Kebingot hita tutu molotai dehoni totu sadar do hita adiga mau edehonon ni halak songoni. Aladang napa biar hoda. Ai hiba do edeni halak batakon nanti lo asalau inna hita mangedehon au sugari rona mati hamu malau hehe maau nanti kan mereka kita majedon nanti jai molo taide hodo sai masipaida do hita duk sahat belakana tu hason atau nganggo masipaida do hita puasa hita mangadungi tangis ai tuk tega ma hotuk songoni ma bulus rohami tadi koko do bohado dana ko bohado amat bohado au inna saperoe hetehet mulai denya kama na babalu Jesus saposaku unang au pasobu di sumardongan inna alai mulai denya kainata sai patuburu hakon inna mereka mujo mulu marsahit akai inati
Budu hami amaon menjaga rengis ibai tikar mudum. Aterangi bulu pura-pura ya soi mar telepon, HP so mar telepon. Oh, halo inna, apa na susabar rumangani kena tanah marsahid. Alai mulu ama marsahid berek kamu mah. Ibu do sapu tangan do aduk suani ipala lak lu. Oh ya matai Tuhan inna bagasar anak sutungi buat to holano do na diau inna kan. HP mulu amatai nakingan ate. Mudum ibereng ina toma aing aiponis ina todot sona ibereng ma amatai renges mudum alai roi natai ama tebuni ama taun na mudumi au marsai ibana bui mudum HP mololo asawau torbiliki dua dorah ai tormekel wakamatau amin wah amin biliki dua. Nama cek doa umang namo dodok doa lana ruas songono jam songono nanti. Alana seniripu songol lansia seniripu nama ngudukon habe namo dodok. Ala dong lansia isodak pelabati. No barate teo donak ngana makpadita simatupang. Bui dua usugut tuani marminggu naraku saya buti alai bui huton naraku jongjong ruas jongjong berarti sadar rupi naraku anak sabereng 80 sekian kan asa molo di leon ti hita hamua kamang gajang ni umur asa tugu hapor siota alanido hamua kamang molo ada ni akainata naking maranata ro Tuhani tong penuh mendayung-dayung inna manak songo dia pega lubang manang pero alugo ninna molo dia ada kaide ni akainata on pos marwah mo kainang hate molo duka mga dehoni batong ma apus samu hate sabar roha tukpe aci rohai bae kakamatai bawa bae non tarodo lagu ni akamaton hola naudo na mandadaho inna amaton nagudak katam inna kan songon na semangat juita unang ngetong songon na isan iya isan bui mertepuk koras amen amen inna dungison hudul diam tu mododok inna ayah adu jamita takku boto murum duau inna isan atong martoba bui tepuk tangan untuk Tuhan inna kan songon na semangat juita sautik kati alanido hamua kamang do taminang marsangap sangap do Jehova hupuji hupasangap betapa bersyukur kita di pada tahun aka ede munainang melupai utiut ala jamita dui ala marjamita do parendei dus do aka dingdingon para tatehon nakingan tak pola be ngajamita on aka dingdingon tabereng buti kan tabereng songono maranganangan budi jamita ti kita bui do au gabi jamita holani berek kamu bui ku ti botar amatong ngame tu ati ngubanu nanti nok pasiud don waru mana ngadong do musik na maranganangan sa didiling na yamatom berjamita nengarisak kami musik itu masam meragam do harorota son alai molorohamu unang marisuang holat 20 menit 25 menit do jamita HP Senin sahat wari Sabtu hamu gudang di pikiranmu gudang holso gudang parukilon gudang akasi pikiranmu na alani do song na dokon ni halak bata ki raja minyaki ati tegang ninna Senin sahat wari Sabtu tegang tuani madong Jumat Sabtu ada batak songon na pada holso tarik ninna masih balapak ngabisan untuk tikimu masulokan kan apalagi tarsongon na isaburhon para hasuto ni uci akaulupi torsongon na semangat do isabur buti habisi muse marselpi muse tiada buti tot selfie alai roi naton dang bui mana mersil inato buti rame-rame dok buti puasa anno peu anno banin adong baru suan ninna HP salipon ni matana baru disuan suatu peu tu taringot na doi ima pabua nang asa uliro haton asa semangat atong hamu kamang hamadono tadi halak batak boladok padohan adalu sakutan di bonang asa monang maraluho musuh pinatalu roha maraluho dongan anggo dialak bata iko songoni manian asa mulu subuhi merdomo akan maranggi
Dang bui mardumo akan marhula buru nasodingo tido adalu sakotan ni bonang asa monang maraloh musuh pinatalu roha maraloh dongan. Ai tadui buasa subui masih jaluan toy marah. Anggo tu halak dak pola buai ala masih botuan kita do. Alayang ko kana mariboto akan marhamaranggi do di sudi tapagajak penok daksa do itu si jemi tati. Atong bohado hita sa monang. Alanunga di hoktot Tuhan ta Jesus, alanunga di palua hita sian hahulomon, alanunga di sesa dosata, nunga di lehok kaluaoni di hita marhite Tuhan ta Jesus Kristus, ido nagabi hagugo o di hita, ido uban na di dok nakian hamua kamang, di turpuk taon dukon ni gabi tugu marohamu di bagasat Tuhani dohot di bagasan hagugo onai. Ido ojahan ni hapor siaota mangadupi akan ragam-ragam ni akan atabulus molohol soan marukil hita adong akasongon nasod tapi kiri terjadi bayako kamu mamang ruas ta adong di HKBP menteng umur 20 sada lau mamereng anak dongan nado isuda HP tabrakan modik piga do i krisis dope di banai da songgo dorohata. Pagudang-godang umur sekian ni dok rata alayang gua kana tua-tua berono ta imadah parjolo makana parjolo hian akana tua-tua inna alay tung matua pe akana tua-tua tadang adok kita madok boha bapa hutangnya aku maho dang adongi tega banget ati istilah non saya gajang ma umur muina saya gajang ma umur mina halela pature teh lu je iba inna muse. Asa melutangnya aku gajang umurin atau rasta ba nama rapata radi dua Tuhan paturehoni atong huaso hagugu on nasiat Tuhani taida masyat trupukon adong walu asa debata gabe pangalualuata budu tabaton alai walu masyat trupukon nono jojor man no berek kamu alai singkat man no nate sianon na parjolo berengotah mamang adok tolu berengotah ison di parade di bata bohal parto diota di parade di bata do bohal parto diota asa mampu hita asa monang hita asa margugu hita marporang di parto dion marporang sian haka hagiot marporang mangadupon akka manang songo dia pe di baik kalak manak songo dia pe hacit roham manak songo dia pe akka parukilomu alai di dok di bagasa solukon hamuma pakaian sijata nasia di bata asa taralo hamu uti-utian ni sibolisi aidada marukil hita mangalo mudar doh sibuk napatana dak droan nalau salpuon perdagingonon alota alai hagiot harajaon manang donot tama akaparhuaso si gonggomi hasiangan hahulumon akatodi hajahaton nama baik dau hita holang hita sian debata mabain holang hita naksian akadongata. Hamu akamang dason natoras na burjuto akayana konna dari paradi hamudo sudi akayana kota isdi simpi sema modota tuna mangaluli karijo dungi sahatu nang sinamot do akana asing dupe dan apa buana holong dorohatta tu akayana kota di paradi hamudo sudi sikop manang donot tama molo adong di si holong di roha di sido na paradehon akana rikot holong dorohani di batatu hita di parade bohal parto diota asa taralohamu ninna asa bui hita monang di pardalanan di ngulut taon atong omma na parjulo dohonotah muakamang molo di parade di batado bohal parto diota dipakulingi do hita ganup minggu dipakulingi hita di partangyangan dipakulingi hita do akamar hiti-hiti akana masa namasaon jot-jot do nang di luar pikirata, di luar nata sakapi, alai gabi jamita dui HP paingotok kita. Dada pikiranmu, pikiraku, dada dalammu. Alai molo sutuk kita, dang madok dak tuk debata. Alai tuk do debata patu pahun, lubi sian akan nata pikiri nata sakapi. Buasa gabi buyon, ala debatado na patukun. Alanita tiuk mai di parade di batado bohal parto diot ta sulukom molo di dok ta sulukko kamu amang alay asing do halak adong do jol mahamu kamang molo adong di simar poto sa di pasulukko nuluna
Asal adong marpungu iba suluk kon ulu asal maisi ulune. Manang marpoto do dia te songarong ko jol masongoni. Lapatan naik tari dia ibana disi. Nang diboto hala ibana disi. Alai di sok suluk kok kamu menenina. Basa. Adang taradupi hita kana masa di portibion. Molo dak sul taul suluk kon si jatai. Atong ahame. Pakke mah. Molo marporang halak napaduahon molo parporang halak. Dipakai do tabereng masin jata habuak kamang molo marporang akaten tarata dapi toradong do rangsel dapi toradong do tahuluk dapi toradong do senjata dapi toradong do di rangsel nai sudi aka peralatan bohal do aka sudi namar lapatan hamuak kamang asabui bana idu bana setabereng molo dung nang marporang aka soridaru tabereng taida mah hamuak kamang parjolo do tor digerakkan siap gerak parjolo jongjong hamu berdiri teguh. Artinya seorang yang harus siap berperang alai dibahas di situasi menghadapi apapun berjaga-jaga harus berdiri tegak ido ubana setabereng tentarata tortaida do manang idota lancang karena do dia sudah siap nasida dan ragu tidak akan pernah takut mati dan tidak gentar karena memiliki dia yakin itu perintah untuk maju. Alanino mula dongaka tentara di son hamua kamang. So dia do pidok komandanna siap ninna, siap apa? Siap salah, siap boha. Tangadok tentara na swadok belum siap danginna, siap ninna dong. Siap apa? Siap inna musenggo. Dang lobi binoto manang alus. Ala kebetulan manang dono tamu kamang binereng aka tentara. Napadua aku kamu kamang molo berdiri teguh iman yang bereng otawaluon jongjong tegak lurus. Napadua ho didok marhohoson hasitongan gotingmu berikat pinggang kebenaran idu bana setabereng hohosnya ka tentara dak hohos bayun dang hohos goni alaningot na baru parhohos bayun nate mulu merbule ibana mo parhohos bayun sa na putus ujungnya setinyo masawaron hu merbula mula dong do pia kamasa dana na baru nalaku boto nang gonwangon hohos ngagabi style ngabagi gaya songon sapani horbo may daw buti. So binoto memang nahalau hohos diod suditi. Ay dak kohos na lahu patubuh hobe. Alay tado di son hohos itu adalah untuk mengikatkan supaya jangan mempermalukan supaya berengota asa kuat ibana berlari supaya bisa dia menempangkan segala sesuatu dan itu kita lihat ido banedok hasitongan tigor. Orang yang benar selalu berani untuk mengatakan idu benar setaber kamu akamang halak nasa tigor-tigor sitongi saya ulu duga bihasusugui. Daung bah inna daktar jalawawin bahamuma silakan. Nuango berkamu akan tigor di bangsa negara tahu dia. Manangisi nama malo-malo buti olak ni satokin di musi. Alay akan tigor na tulusi idahamu. Napatuluhon hamu akamang manulukon baju pertahanan. Setiap akan namar porang tabereng do baju nasida anti peluru. Na baju pertahanan namar lapatan imah hati goran berbaju jirahkan keadilan ikon adil do ibana di bagasan alanunga dono taman waeng alanunga di lehon debata keadilan sekalipun kita borang berdosa. Alai asini rohani dibata ikon tuhal waudo alani manakingan hidup kondisi bersuluku ke baju pertahanan hati gorani baju cirah napaupat to didok dison marsipatu ma patmuna sepatu ni akatentara tabereng ikut tahan lumpur tahan batu tahan sudi na diinjakkan berkasutkan alai dison rela siap ibana molodunggo dipakai sipatuna alai jot do tutu halak kitaon halak ngamarikat marporang alai mana mangarahuti sipatuna dope paiti jo inna alai dak songoni nani dokon nison rela untuk siap laho makatahon hatan itu jalan apa limahon di dok dison jalo hamuma lobu haporsiaon nama togan dison subia lapatana menjaga wajah tasudi asabui hita tutu laho mengadupi atik beha
adong marsakap akan hurang dinggan alai kata hati kita namar lapatan hapor siauta pikirata namar domu tu aka siadupata siganupari jalana paunopo didok tahuluk haluaun martahuluk ketopang keselamatan nataida alanido hamwa kamang buasa bui idaut tatutu si Daud manaluhon si Goliat idia na kosong ala holan oddo na kosong martahulu ibana ido benata bereng di mana kelemahan itu sedikit apapun kelemahan tetapi itu menjadi sasaran strategi untuk mengalahkan ditiki hagaliot taido hitabui ditaluhon alanido hamwa kamang molodunggo gale ido benata sedok kalak semangat namar sahit pe unak torgaleho idaina alanido moluma dulu namar sahit tita unak seta lap tatabai holsoni namar sahit hapi di pamuma tangan naik pak nai ida ngalam mengalipak monin naneng luasau nama hoin ola mulak kamu hodo parjulu lau tahu song nalas do ida pak monin hapi song nakan semangat ida margugo ida tu halak na moduk pe molosong naneng modum dongatay na sa piktay so na tobis o tita hape na targui do nang mododok na udok alani mahamu didok amang didok talu kaluau ni namar tauluk ketopang keselamatan wakitu supaya bisa dia menghadapi perlindungan jalan apa pituho didok podang namar lapatan dang hola menyelamatkan dirinya tetapi harus membunuh hatani debatado dohonon ido banedok podang ni todi ima hatani debata namar lapatan manaluho kalak jangan kalahkan manang donok taluho kamu mahajahatoni marhite akaulau nadinggan dang balas dengan kebalasan alai donota molo dibuli hita di parwaroah hita unang lap tatabai roa-roa baido inna manang donot tama di halak batak halak na sa labok molo marpakuling alai sa didok kalak na hurang dinggan bah mole ate ida pase pinarwaro ida tani na ton mole ate ida inna ba pinarwaro atong mole ate inna muse marpikiri mana bah ayaw na huna sohasea inna nakan bah maida audo hape na hurang dinggan mole ate ida inna kan sekan kami mulak ti mana sulit to para teto kamu asahamu kamang didok ison pudang ditodi hatani dibata jalan napar pudi didok isi ima hatani dibata nakingan didok martangiang mahamu mardongan sadok pangiduan nomor lapatan hamu amang manganduluhon akan masa di perdalanan ningoluta na mangaduhon akasi siado pata sigadupari berdoalah nomor lapatan hamu kamang ala daktuk gogota daktuk dongata mangurupi hita daktuk halak nadi siamu do disabiran alai tuk do tangiang laho pasahaton salutna manang ahanata dopi manak songo dia pe maula do paru kiloni alai didok martangiang mahamu dungo mahamu martangiang sadok pangiduan dohot ilik-ilik di bagasan todi jugul martangiong inna atong hamu kamang dia masih borana tu jamitata di pardalanan ninguluta molo didok ua lunakngan namar porang dohita di partodiota di partodion asamonang hita manaluhon aka hagiot manaluhon aka naro manang dohnot tamanwaing narongom tunguluta di pardalanan ninguluta tolu ikon siado patah hape di pardalanan ninguluton di partodion na parjulu ima namar pardumuan tu hagiot ni daging hagiot ni daging nabuhi mga bati hapor siyota hagiot ni daging nabuhi mabay kita hamu kamang manang donot tama tu parsahiton mindok majolos sada tudosan dajot jot do halak batak ala sodiboto mangorop tu pardagingon sadidok laku ni si panganod do malum ni sahi inna hape nang iboto kom madopi memang malum atabu ni si panganod katabudo malum ni sahit hape nang diboto aha mokus mulani rojan berek kamu mamang memang laku ni si panganod do malum sahit saya dia langi asa malum ninna halay ala so iboto mangorom kata oma siya di horo darting
sia dia horo da asam urat, sia dia horo kolesterol si kales dot sono sia dia kan nasoboi do hita mangorom nasotoboi do tarajai nasoboi do hita makamu akamang setiap arang manang dono taholani bereng madidi songonai dokon ni halak batak di berek panangga merdalan hape panangga satabi panangga na marsahid do alai madidi jurda ala sola salang bisa din kan merdala panangga bapang tabunai lo panonna hape satabi panangga na marsahid do ala subuh di orom hagiot ni daging boy do mabait kita hamu amang tu persekot benang dono tama moloso sehat pamatakta bodo dak sehat pikiratta alani namar jaga do hita hamu akamang songon dia matu pikiran da pikiratta do nama dok naingon manang dono tapi kirata do mabait susah hita hidup banda seta dok tu hamu akamong nak pagodak ku pikiri ninna tu namar sahid pe ita tadok unak pagodak ku pikiri garu sehat hita godak tapi kiri apalagi namar sahid lam gadda dipikiri atong bohado hita hamu akamang hatan indi batama dok unang hata unang na paratanna atan asabui hita mangorom saluhut alanima porang di parrohaon hamu akamang roh hadiri rohana haut nama sigai todita nama sigai dongata habadiota unang gabe marlauk dosa di sudina sa perdalanan ningulut taun alanima hamu akamang di hatani di bata si jatani halak Kristen mengadupi perdalanan ningulut taun adong do di lehod di bata tu hita bohal ni parto diota nalam maju nuai kamu akamang dangadong be nasopatar tu dia hita nuaing lao nunga di hempot tai pediwidi sudi hita dangadong nasubui dilacak bere kamu maha majuno menuku kalak penuaing na berodo di dia kan mau lo idia ro jebot lao maho sanono do tu siamu tu sabirang mahoda dungi dapok manok kalapa isin hape kalapa ipe ngai taba ay saya dilului kalapa do dangi sibe hape nuaing odang be Sherlock joda inna mga lului do talakon Sherlock joda ay di dia mata di Sherlock jo inna di Sherlock do sudi do dia sudi on kan alani do sipata ro gai na kasaro kusuru kau ke kanan ke kiri kau kusuru kau belok ke tu suka mula jadi pusing aku inna kan ber kamu majon waeng manuar situ orok kita hamu akamang ber kita manuang aplikasi waengon sudi do idota di handphone ni halak pe makuling do surat sopi gabinna alani do saya jot tudo ijamita mangaluli parumain na jolo na mangalop pado anggon waeng dangbe na mangaluli apa do goput do aplikasi ayaho inang non japi gawan no mangan na tokin nangaro krep na nakot dihantar sudi jauh nak pola loja bihamu inang mangaluli parumain na mangalop pa alay mangaluli hepeng kan atong maju nuai lansia penuai kamang loja berengot takanatora salion dang loja biak kapau puta sogot molo majaga opungna aha AI na maibain robot opung udah kukirim lah AI ya kenapa tanya aja nanti opung ini ya apa yang kau suka tanya dia nanti ada kawanmu opung nanti saya kirim robot lansia katanya nanti mau kamangkan kau puta sugu nong kan berkamu makan handphone ni opung akan ibarat sudedo ibu susun kepikiran opung nanti telepon ini ya opung telepon ini ya kalau nanti gini pincik nomor 1 ya nomor 2 nanti bapak tua nomor 4 nomor 5 namburu inna enggak karena opung pincik nomor 2 aisy mau dakado kiriman ni inna nanai kudo kamu akamang ngadi susu be noingot sudi dangadong be naso idot dangadong be berengot tamu akak hamajuoni do mabai sega alai hamajuoni do mabai sikop sudi alani do hamu akamang taida manuaik sudi non akap hamajuonon dang minoto akan marumur 70 noing sudi do di bereng lapu teplok lapu gas do tol listrik do sono do dia sudi do handphone sentera do dia sudi martua ma akan marumur noing 70 alai dakku boto hami be anak kota sogo musai ise sukunonna robot nama saya diripu jolma HP saya diripu pau punya anak ko suarani pau puna HP na di program do asa sarupa suarani pau puna do suarani anakna do parumenna holo oma miruconna HP na direkam do suri sarupa dabling do
alani lam jamo mahita maka. Atong hatani di bata madok tuhita asa solukon hamuma asa tugu hamu di bagasan Tuhani dohot di bagasan hatugunai solukok kamu masih jata nasiat di bata hatani di bata na patubuhon hapor siauta laho mangulahon akan naulido nadinggan alanido nang ahupe asa dibuha pamangaku madok sidohonoku laho pabotohon haho mion ni barita nauli mardongan hiras niroha disuruh au natarateon asa marhiras niroha au disi makatahot sa songon natama atong tahanguluhom ma hatani di bata molo mahol ta adopi parukiloni pasahat matutuhani martamiang disudi nasa parsorion natabulus. Amin. Mulia temali Tuhan di pasahat rohanami Tuhan. Di pakulingi di pengotodo kami marhiti hatami yali Tuhan. Asa margugu kami. Asa bui tolap kami yali Tuhan. Mengadupi karagam-ragam ni nahubulus kami. Husuluko kami matutuali Tuhan si jata partodion. Asabui kami monang, asabui kami ali Tuhan makamonakon, haluaon na pinatupam di kami, marhiti-hiti na toktong kami, jongjong marhohoson hasitongan. Asa totong kami manulukon baju-baju pertahanan, marsipatu pat nami makaringgason berita nauli. Jala lubu-lubu hapor siaon, sonima nang tahuluk haluaw na di Tuhan. Asa hatamima napatuguhon roha dohot hapor siyaon nami. Mula tungadong karuas ni huriam na marsahit di jabu di rumah sakit. Siya tonga-tonga ni akan nahuhaholongi na makaholongi kami. Mula sutuk pikiran nami doh gugu nami. Tuk dohuaso mali Tuhan. Di hodo tada halongangan marhiti hapor siyaon nami napatupakon hamalumon pemulihan ni kesehatan ni akan marsahit. Atau ngali Tuhan terbatas do pikiran nami, do gugu nami. Alaidang terbatas suasom laho mangalehon akan nahuhirim hami. Toktong mahami serep rohanami pasahat tontuh. Soni mali Tuhan na kaya nakon nami na marsikolah na kuliah manang didia pinasida daus ya kami daktuk kami li Tuhan madulu mamereng akan niadupan nasida hubuah kami di tangyang nami li Tuhan lasoni manang akay anakon nami naso jupang dope akapar karijuan sepatuduhonomu di tiki halehetatsa nang akasirokap ni todi ni anak dohut buru naung sikop di umur ali Tuhan homa na patuduhon, homa na mabuka rohani kaya nakon nami asa jupang sirokap ni todi nasida. Soni mali Tuhan na karuas nuriam do kaya nakon do keluarga naung di pasu-pasu ho di parsaripeon. Masih hol hami tutuali Tuhan nangaka keluarganya nakon nami parbui ni bortian. Ihodo sian asini rohamdo ya li Tuhan. Toktong mahubuak kami di tangyang nami. Asalihonomu ditiki halehetat satuaka naung di pasu-pasu di parsaripeon. Asa toktong nasida sabar, toktong nasida ali Tuhan masih haholongan paimahon akalas niroha di pasu-pasu di parsaripeon. Lasoni manang akan marulang tahun ileo kogad yang ni umur diganup akaruas nuriam nang di ulang tahun di parsaripeon. Paingoton hami di Tuhan asa toktong masih haolongan sahat tuna saur madua holong nirohan na siya kui mali Tuhan toktong hutabor-tabori hami lausoni mali Tuhan huriam di sudia kegiatan ni kategorial koinonia diakonia marturia di tonga-tonga ni huriam do akasi tua nami do sudi aka pengurus seksi pasu-pasu parsahalai na sida lehon ringgas nirohali Tuhan marsipatu haringgason na sida laho patupahon akat kegiatan. Lasoni manang kaulaon di tonga-tonga ni huriam hakabiti dinanang patupahon sinudi gudang lau mamilit uluan ni huriam eporus sekjendot kepala departemen dohot aka preses
naung adong aka calon presesian aka distrik, molohodo na patauhon niya di Tuhan. Mololomo ni rohamali Tuhan senebukau mududalan siat tonga-tonga niya kanaposom, nagabi uluat di huriam do aka gabi preses. Buat kami di tangyang namnya di Tuhan. Asa nasida pe dia ka usaha nasida dalan nasitong nadinggan asa gabi tiruan nasida di tonga-tonga ni huriam. Si hutono niya ka suduk na poso. Padau nasida siat aka praktek-praktek naso ni halomohommu. Asa toktonga li Tuhan gabi keteladanan dia ka pakubesion di pelayanan di tonga-tonga ni huriami. Langsung lima bangsa dohot negara nami di situasi ni keadaan di bangsa dohot negara nami di Tuhan. Di ujung ni periode ni presiden do wakil presiden. Tuhodo pasahaton nami asa dinggan mardala nali Tuhan. Di peralihan ni namanggonggomi bangsa dohot negara nami dohot presiden do wakil presiden na terpilih dohot laho pabaktiton aka kabinet nasida. Rupatawom wali Tuhan sian akan memikirkan hasadaun ni bangsa do negara nami. Saya pada wali Tuhan aka politik nama baik siga persoalan nami. Nama baik aka haguturun di bangsa do negara nami. Tuho pasaton nami aka DPR nalahu mengunjungi aka periode nasida asa dibuat nasida kehaputusan Tuhan sadaun ni bangsa do negara nami. Dosian aka kepentingan ni sepihak, kepentingan ni aka kelompok, kepentingan ni aka sada partai. Ala itu kepentingan ni bangsa do negara nami ma Tuhan sadaun di Tuhan. Atong patulus mali Tuhan. Dia ke pergantian periode pemilih lahu pendalaton panggonggomi di bangsa nami presiden do wakil presiden. Asa dinggan mardalana Tuhan. Dia ke pelaksanaan di akka ulau di bangsa negara namion. Langsung lima nang di kabinet nai baru saya pata wom wali Tuhan akan aporsea. Nabui pakai om wali Tuhan sia tonga-tonga ni akan aporsea tuho. Tuho do pasaton nami molutung ado ngali Tuhan sian akka bangsa Batak. Tuho mahu pasat kami. Patau manasida nagabitiruan na mamikirhon bangsa do negara nami. Pos dorohan nami di Tuhan. Langsung ni manang di pemilihan aka pilkada di kabupaten kota soni nang provinsi di sudi bangsa do negara namion di aka wilayah provinsi naung adong aka calon di aka partai tuhodo pasaton nami unang adong aka haguturun do kegauran alan itu hoho pasat kami songo dia aka peraturan ni KPU asa mardalan do dinggan dia kana putuson unang adong aka rekayasa di Tuhan samardalan hobar tuaka aturan undang-undang naung diaturhon di mulana pos dorohan nami di Tuhan pake omu KPU laho mandalaton akan auli dohot na dinggan dausian aka praktek nasoni halom pos dorohan nami di Tuhan tuho mahu pasat kami sudina aka ruas ni huriam nang hami pesalutna sungan bangso di era namion asa toktong hutang yakok kami hubuak kami di tangyang nami jalo mahami di Tuhan marhiti-hiti guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita laos tapapung mapeliatan apa dua hon. Oh
martang yang mahita pasahaton pelihata. Ali di bata manami na di munugid yang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggando na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masin na nilon mitu hami pelian nami tuho. Sa jalo may gabiop na khusus di julum. Pasu-pasu may jarana moti asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di munugid yang say pinorbadia magwarm. Say Roma harajon mo. Say South Malomon ni Roham di banutong aunsong na di munugid yang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Say sa madusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didepakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim. Amin.